Ku tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. So, tingin ko kabura dyan hula namin para kailan mo na mag-call. Sipa ito para ano sa kanya. Wala ito pa na mag-call ka namin. Ang giya ba, sekanda ni Holit, asal awang, tuturbay ka tutulan na rin patupan namin, manaro kabulaw na rin. Buti ma. Dalawa pa sa atas sa mga perwimir. Doon, ulo si Tolong Raparu. So, dalam namin pa sa atas, paso-paso ito mo, para kailangan namin. Nakasali na mo. Kaya kami rin naman kami, huwag mo na puro. Jadi, di basa tamu itu kami harbuetir. Ang dia matutong marumpa maawatan ng bartua di bata. Di sa hapon matutong kami po para munaon. Ang dia matutututo na ron firma mo ibahul-bahul pasalo. Firma to din namin para kailangan mula luti-lutuman na nagkapasabota. So kung ima ulo si Toro Rabu dala ulo sudah kacang dala si Toro Rabu raja namin. Ang dia matutong kami tama kami amu tutuakan bartua di bata. Ileman kami torong ipaparat doang kagacang yung murtudo lang na doon. Buti
itangyok kita saluhna katani raja saluhna ng kalingan do mulai sangkijang sa utoro alani kami pedo nga sa utamuna tung masayngok dorohan nami di parlaw ni amang buron apalagi direksyon nang pesongan ni kami petong maduk ni roha do kami alani rohonong masongon hata ni na dua-dua asa bagot na balungdung ma upilo-pilo ni mga raja na sal pumatong diha mo sa luhut pinopar yang buron akan nalumuni Roma di pulian niya ron akan najagar Matuto. asa tipo mabatu ni rumah tibuan matong batu ni sopo nung atong tipo umur niya mang buru nung sumulo sa rumah tuon tibuan matong umur mula Matuto. asa sa masul satu bertian ni tigaras nung asa pasato tama amang buron tu batu na pir kita pa natin boy apala di bangsa potarion sa luhog na tok kita sa matubang kaibigan jala to para horasan so ngonema atas kami sabay no Mariante to hamuna raja ni perhubas nami sarika do na dua-dua ni buta mangaradi mahamu tung dia penon na buhay terpasahat kami songo si pala sa rohamuna batung las marohamu raja nami songo nima atur hamu dari samu asa rohami jadi ada orang setaulah tulang manungku kami manan alana adong do di sosong si jagaro di batu pahami jolo apon nami don nona sa hehemu gurumu ido te tulang jolo pahami don non baru hehe kamu mak bukan mamatongan di belagas baru sahakan do tuhuria oke pas tulang Hatta songon hata ni tuan do albangan dari tuhuta beda tu beda tu dulu apa sahaja non tulen pasal pilih non lain non rumah tak kalian saat di solo mak apa tahu lo saat nayon kamu sudah pasok nang ulang pun berat pun so ni mak pengapuat kita ala son ni lo di tutui lo atuh tuin na lo te ata paso dok pina sa nami pina nang mamoy dok mo ta tutui na tuh nok sa pulbitu duman sa baru paso dok puna tami apa mo mak ko ni ka so ni sa matuwat ipasatan ma tupang lo di on asa sa gokok tu di pakarya Irat kamu tiki unargay nama di parsar mo tuan dalam si matuan namin ang giya matutu ka paso-paso na pinasa mo to kami sa luhna dos rohan namin do katong kari namin asang giya tadi dia malangin do paso-paso na pansa mo to kami raja niya kanak kalapong mo na tukso ni pihata mo natin na pasan namin dia mo sa luhna karatan gulo namin mula tegudang maripasa masorangan mula tema tiap kahata pasu-pasuon tuhami ima pinopang ni damangon di hati ni kona sanggi apa tu barhite dia kata yang muna akatulang akapung matinangi marbinigi ma matali bata isahapom may pasu-pasu itu kami saluhna isaluhut nay taktar balos kami
tung somod dia pe penyambutan namin Tuhan muna sa loob na raja na hula-hula kami na lebih hurang tulang kami ako kamu mahami at kapagalingon mo no asang iya tujulan naryo boy kami dinggan yak ka na marhula-hula asa boy unay dihita sa luhod na aka na marhula-hula buru pasoton ituhan dihita sa luhod na asa noy pedohono masongo na rin na tuwa raja nami asa tutu ina duhur diyo manina lote hata ang kapasupasuan ng pinasaha muna to hami raja ni pargalengon muna sa unang matong muga sa unang mamose asa harbangan do dalat tuhuta baladut do ang dalat tujabu hata pasupasuan ng pinasaha muna to hami buwan namin itong nahuwag matong alijan asa sahat masulu sahat natubutan ni tigaras nung asahan bewak buhami akka hata nauli hata na dinggan hata pasupasuan na pinasahan mo to ay pargalengan muna sa matok kita to panggabihan sa mana to paro masumay ketulang yamu maburu mo asa huwa buat kami martongan ni jaru pasu-pasui asa hok ito nga ni babas baru main siap tangan baru pahau ko pangkuaran dudut dua nga itu buat be maholan na dua pe ngabu be ya hatulang taruhan para protokol jadi ilihat to nanot tuluhali masuk hujabu mangaliat tuluhali di jabu songon nasubut par musik ga tamba musik na Bahisa Jangan didorong, diangkat. Kena. iya alaw na kola ni kunci bongos ha ibuka lo di gereja ibuka konangahan lo di motor ini tangkap batu motoran
Ya udah udah no. Jadi dia agi kemati di igana jaladang mati di igana rodi saliling nilingna amen martanya mahita ali Tuhan di bata amanamina di banwa gijang nungadili hokko anakmu Tuhan Yesus Kristus muhamadian alami dosa nami jala di pangulu hodo ibana asada potan hati goran dohot hanguluan kami asimaro kami saya jari jala apu lima kami asa unang magdili kami ala naung di Joho dengan kami patugu makapersiyaw nami jala pabengat marohan nami makirim di hangula subut asa unang mangadungi kami sa mga sipilibigo na sumat pakil boni sa itaiti marohan nami tuho ay hodo si pangapul jala hodo haposan nami na marsigatong tuhodo kami sahat rodi hasusudan ni Tuhan nami. Amen. Tuhan, pinapasahat ko naman to, tubagas darong ni Tuhan, alana, sa jajuro amangon, siya si Tua, na bisa jabatan, tugur huria, laksya nima amangon, pensiun, sa darion, omma, terakhirna idalani amangon, bagas daron. Jadi, panggilan namin, kau keluarga, saya jadi waktu mereka bahan jadi dia mari kamu gomos di matangnya jadi hai besi atau atau nimuria merasa menang turun kita tongdo kehilangan kami dong nimuria apalagi tahun 2020 tahun tong tak terus sepiga lalu seperti namanya dia tu lagi hambuk gomos tanya aku mama karena itu langsung nak hidup Nang orang mengajar. Jadi pagyonan ko ang mga nina masukanya mahika. Jadi tongdo masa ruangan mo bilang-bilang miros niya kay berang merah. Jadi bang idumahan Tuhan ini saya di dalam amangon di siang munay di ain pada mangon di siang munay asa si berdoa amangon Tuhan jauh benar dijani. Jadi hingga be pagyonan seseorang ngomong main dan nol turun terus nanti dia beda merah mulai ada jadi dia mau aman ame dot inalami soal kriawat maneng soal nama mulai tokoran sebelum mencari tokoran tujuh kaum mandi sa tikton di kamu mama nami rutin nami terlumobi o parate o pung nami o pukul o pung nami marhoron so na magbuka riawak ni hagabibi na arong pirapong miraw terlumobi
di besendiri jodoh di pasti pukul abala nama nuhun boy majo unang pola pagkakakku cerita ni amang situ amang usongon boleh songon situ amang usong ma dia gabibe kapong miro. Jadi tohori dihadirkan ni pembahasan ni joroma dihadirkan ni pembahasan ni dibata tu hita kanuk bersada-sada terlumobi damang dapungon aku jalo bi tohon ni dapungon. Jadi songon berita songon maneng ada orang so terpasu-pasu di dapungon na jolo ditiki songon sari situa lerling madumpungon di tahun 1974 jala macalo tohoram ma situa terdaban ma tahun 1977 jala jodoh dung bijalo tohorami di tahun dung terdaban opungon tahun 1927 satu tahun 1910 ima macalo songon pensiunan tahun 1910 Oma songon dihita garut bersada-sada jaka makosok terlumobi dihami songon perhadado mulate mak taruh tomat dari bata perdengkan basai ala tutong do opungon di pasingok do dangna dihuriai dus ke di hari-hari na di bagasan songon dihita dan di orang di gereja di pasingot juga do di pasingot jaka ekon pasingot di agak keluarga maneng sarika jujur di pasingot pungon nah orang malo behay maka tahun tersingok di maripistil marjamita totong do onggo pungon di pasingot do juga nahuran doho maka tahun songon nahuran doho marjamita di surat nasongono jujur di pungon do iman na di dokon mulate majo mata di bata songon sada maka di ruang dita baru mana usuani saya simar ruang di Tuhan dia yang pada pungon dilebung ni Tuhani asalam mersohot di mana di hari mersuhut angguru di kita digarut kasur monon kita ro namu pasir kalau ni berarti mahita jaka ruh jaka perhudiau dari bainur pungon lima situa songon opung dumaris duri mulate mak tidak salah No!
kita saat titikyo boy di bagasan halbaso terdumugi maseng terjuru buruk kami ngaliate tuakka dengan perhalaru suak songani dohok dua sinhaga bibiran pengmarau dohok duku mulai iman alama mudai hami di bagas kami rodo hamu ngabuat edeh puji-pujian dohok hakam di batang ima dalam muna nalau menukuri rohanami ima di basar mautual ni aman holong kami serta teman keluarga terluhui ba bisa luhut na horong ni kabula-bula madohot yung bawas juroon mauliati matihamu amang dota minang suang-suang isalut na akapong namin na patulusot akka ulaw adet halatahon naso malalo tuha kami di bata ima nalaw mangulahon adet iba saurma tuaw ni ama nami serta tongan keluarga nami isalayamang nang irohami tuha musawut na buang kamu mahani yuk bagasan kanya asa anggiat ibu tarapul rohanami saluhut na keluarga perlu iba di amang patita di harani mo amang rotu bagas jeroon ima napasahaton ama namion tuhamu asa ngiat ibuak kamu di bagas taniyang nalau babarhatan ama namion tu inganan pasetok kinani asa ngiat marhiti dang yang muna amang suang-suang ita yang kita saluhut na dia itu hantama amat tahun dia inganan lima naung pingadalina dia kana bosya di ibana nang tujuan nyoro aksi marong Tuhan sa Tuhan ta masuk-masuk saluhut akan nataula asanggiat marhiti marduhu jala malas ngeroheka nalau mamula ulaut tak tandumoi ma nang dipuman ina na buah-buah sada eti puji-pujian nang tabegi akin paghiti redo minang hatan eti boy nalau manupuri rohanami saluhut na keluarga alamin udok hal mula kegoyong ma dimita saluhut na tandumoi ma dia padida molete. dohot pikiran di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Kata kami manipuli ulauta di bagasan tikor di napaparmaton amata natahorongu surat media Yesus onong siang ayat 10 dohot ayat namangihut soal matar surat di situ. Dukon di gawe tugu marohamunga di bagasan Tuhani dohot di bagasan hagugu onna na tugui seluruh hamu apa yang senjata na siya di bata asa taralo hamu uti-utian di polisi. Ada manukin kita mengalumudir do sibuk akka harajau do akka parhuaso akka sigonggong hai siangan ahon-onon akka tor di hajahatun na dijamu di bawah ini jalo hamu apa yang senjata na siya di bata
asa terbaik kamu mangalo diari najahati jala hot jong dung di batuduk hamu sasude atau jong lahamu marhohoson hasitongan di goting muna akka nau manulukon baju pertahanan ima hati gorani marsipatu mapak muna laho makaringgason barita nauli pardamiani akut ni sudenai jauh hamu manu bulu hapor siawi hai topan hamu do marhiti siani sude subia apini perjahadi jakon hamu nang tahuluk haluau do kodang ni todi ima hatani debata martangnya mahamu martangan satok paliduan do elek-elek di bagasa todi manang sa diharpe uhud dungo jala jugur toktong tumangnya kon saluhut akka nabadia ima mangalo akka musuh na betul-betul kuat na boy mangagaw kita halani di paingot do tuhita salutna naing songon sahalak serdadu na lengkap dengan pakaian perlengkapan senjata dohot pakaian perang asabu ibana marhabanangan di pamahadu naki yang salah serdadu na lengkap do pakaianna baik sian tahulukna dohot senjatana dohot sipatuna lengkap sudi laho menjalani peperangan. Ladi di paimok donak ingat diterpukon asa di baima nang hita halak Kristen nang hita sonari di upama do hita sonari sedang berperang mengadopi akka musuh sial otak alai di donak kondisi dada musuh di perdagingon alai akka penguasa di atas nina nakingan naboy manusia pikirata dohot parto diota asa menang boy kita hot di haprosiawi alani di payung nakingan akka bentuk-bentuk senjata ima hati goran ima hatani debata ima todbini debata asa hait tobak kamuna akka subia disibulisi amu da bandainang terutama ma hamaka peparang itu senar mahamar porang mangalo akka arsak ni roha mangalo akka si pikiran nama separa dohot gok ani akka urusa tepe nalau si pareha mun ala ini terjodoh di senatan di mata nanti madok asa jalo hamuna senjata tahuluk dohot akka perlengkapan perang ima hati goran hata di bata doktor di bata ido nagabe mapai kamu monang menghadapi akka masalah-masalah dohot akka naboy mapai kamu sursar di haprosial nang dia kakek keluargaan terlebih bima dinapa beratu na tua di som boy radohonon durang akka sia do pamunan non durang akka sepikir hamuna ala di naing majumul hamuna marsawon dohot senjata di siap hatani di bata tordini di bata asaboy hamuna dengan lapa warhatun na tuyo nangarong akan nomor soal nangarong akan nomor siswanan nangarong akan nomor badai hinarfon ni akan sepikiran dohot hinarfon ni akan tarik-tarik na tuyo harong doi jut masa ada windows rohani kaya nakona terjadi ma akan peperangan di tonga-tonga ni akan nomor tidur nomor belabur alani contoh hamuma tiru hamuma na tuyo natoras munau nau majalo senjata nasian hata ni debata hati gor nasian debata dotor di debata sangat akka sudah kamu keluarga namar tohon manang nas partohon api sada maham dapat duduhon nau digohi toti ni debata nau jumol ham makameluhon jamita di bapak munau ujudi ngoruna asawi dohon nyakkan nama mer takas dudah tadalu harati anak ni situa anak ni uduan mulia bagat akka pakatayon parsawan dina pabor hatun itu ni dangarok kabijian akka nomor siswa dangarok akka perbadan dos roha las ilo panggilan nami di hamdamong denang opar itu tuon jamaah hamu berjuru senjata nesen hatani di bata ay marporang do hamuan baik perang batin baik peperangan rohani do orang yang pikiran asa unang dalu hamuna didok nak ni som hati goran hata ni debata
Todi dia bata ima perlengkapan baik hamuna di roh hamuna asabui hamu monang dina papahatun na tutuang dau ak sibolis si pamuturi siya tonga-tonga di ulang muna nang tangyang nami sudi na pung dison aka parhalado nang ras muhuria toktong mahamuna di bagasan haji pasun lapatorusan ulang muna jala toktong mahamu di bagasan rasa saling kasih mengasihi akan namar sihaholongan di hamuna akan namar hula buru namar tibedohon asa takas hamuna majalo senjata rohani nasian hatani di bata jala takas hamuna sogon peparan ni perhalalu di huria nang magkamuluhon hatani di bata di tonga-tonga ni ngadu madot melati Tuhan niloko dihamili Tuhan senjata dihamili Tuhan imah hati goran imah hatami doh todimeli Tuhan ngane pakun nami mengadupi akapartilon nami mengadupi paporangan nami salili mengulu hami portibion tarbobi mengadupi aka si taunong nama baik jut hamili Tuhan badabu tu aka pangucunan alai moliat mali Tuhan di paimoto hamsan tukna angget mali Tuhan di ngulu namion salili mengulu hami naing hai marsi hohot majalo hati goran nesian hatami asa monang hamili Tuhan di ujungna sokoni mali Tuhan disudi peparan keluarga ni aman nami nang jumulun maruzumulun pasahat kembali Tuhan tunasida senjata haluan mesian hatami doktor dini asa i dipakai nasida li Tuhan lama menubi akka si pikiran nasida karena mobil Tuhan di napa wahatun na Tuhan nasida pasrahan nami li Tuhan toktong doa sinoroham mengiring-iring sudi akka keluarga natinadikon ni aman namion asa toktong nasida li Tuhan di bagasan sada roha di bagasan sada ditangian lapa berhaton na Tuhan nasida dehon mutuk tongan ni Tuhan dami nesian ho mian di tonga-tonga ni paparan ni na Tuhan sa totong nasida ni Tuhan mo nang maralohon akka parukilon mo nutuk arong akka na lamang gugay parsauran nasida Tuhan asiroham toktong matol bintol di berbadia na malinggo minasida sa toktong sada roha nasida ni Tuhan boy toktong nasida marsada ni roha mardami sonang laha mamikirhon mangulahon makatahon akan narekod di ulang nasida sadarion nang to katikin ng roh ali Tuhan manuto do ulang namin non ima dinala paborhaton amanamyon pingana para dianan dongani hamili Tuhan bado akamana siya kami jala patir ulang ni Tuhan asa takas ali Tuhan kami mangulahoni di bagasan dami dohot las ni roha atau ngali Tuhan disalut aka Panginoon nami jumulo masesa dosa nami Tuhan unang kami pangabati di akka Panginoon nami Tuhan Polan di bagasan gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangian kami Tuhan amin. Amin. Mari kita nomor 115.
Awas tangan. Marung bulu nih. Bulu nang ano? Balik. Kau ba daro daro non? Iya, kena bayar na. Dapat tabu daro na. Satu kamu yung mga ano. Wah, harang aro. Turun sorry. Oh, suruh penuluk sih muda. Dang bau. Dang bau. Ayo kok saya bau. Sarang. Terus. Yang dapat, patur lah, patur. Nang dapat ini kan dulu kan. Patur. No patur. Nang dapat. Oh. Just plan. Yang kak di, yang kiri. Yang sana. Masalah gampang. Pojok tekan tuh. Panas kan kuat dong. Baper mak ni langsung. Bagi. Sabar. Sabar. Tunjuk masuk ke bos, dong. Yang mana? Ada dua nih. Tarik ke bawah. Jauh. Tarik ke bawah. Air panas, awas. Sorong. Sorong kata nak jual duduk ipana. Dari ngopung rian Dari to. keburi. Rento. Suku ngopung eh. Ngapasun? Kasi bapak ilo janji nito hodoma, ngada foto hodoma. Bahagia maha muda oma, bahagia kamu bapak ida. Boy do sarpa. Oh boy dapat. Sadapot. Dapat tulang. Iya. Dang gempeknya. Tak gempe. Di soting ida tong ko teri do oma ida mas. Tinggi banyak kan? Di hajal maut jalan namang yuk ho tu suku. Nani ulang di hajal maut jalan namang kau tersujud Halai Tuhan di bata nama lepaho doa Tuhan Yesus Kristus na paluan po siya siya. O di porbadia na magduho to hanggang na sarati. Lima mga ramoti o bisilot kay Paimaro Ari Barturi. Amen. Martangyang mahida. Ali Tuhan debata amanam ned ban wagidjang horo debata na punahami ro di sudingo lunami. Sa ileho mahiras ni roha di kami. Asa marlas ni roha kami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sa hatutanga mo mato dinami doho daging nami. Asa unang lilu kami di ujung ni ajal nami. Sa ilehon to dimi manugunugu kami, asa di ramoti kami. Molo hubol sami rura ni linggoman ni hamati ani. Asima roham, sa ipamasok mahami sugot to hasonangan na sundeng galing. Suang mangulo bahen ng ituhaku, haleluya, haleluya. Haleluya.
tangyang mahita rapih ta mandok tangyang alia manami ali bando dijang saya nyarga jaman saya orang ada jauh saya selalu malam menyeraham di bando kau song dari bando dijang ya umat Tuhan saya dari hamus setiap hari saya sama di sana di sokopan di sana di dosa di rumah nama dosa Tuhan gunakan ini bangunan bagi orang Indonesia semangat ayo orang jauh asini rohani Tuhatta Yesus Kristus bolong ni rohani de bata ama dohot parsawaran na siya to di porbadi ama mangaramoti hamu saluhutna amin. Mari dihita set buku de nomor 747 tadi na sada saya masih paida dona porsiai saya masih paida dona porsiai tung saat bela kana Tuhan sonangani lusa bela kana Tuhan sonangani Tuhan sonangani Pinasaha mati kitu am keluarga lama debutano marsiti hatani dia bata perserangan sian hukum Ku tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang ku punya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu Bapa. Kemanapun ku bawa